Salvete plurimum! Nomen mihi est Magister Craft. Hodie de Bellona discetis. Martis soror, vel uxor, vel filia, fuit Bellona. Nomen priscum Duellona fuit. Nomen Graecum Enuo fuit. Bellona dicebatur dea bellorum vel dea belli. Bellona aut hasta aut flagello saepe videbatur. Ecce Bellonae templum! Templum Bellonae in Campo Martio est. Templum Bellonae est prope Capitolium. Illic est templum Apollinis Medici. Post nos sunt Theatrum Marcelli et Forum Holitorium. Senatus in templo Bellonae saepe habitus est. In templo senatores audiebant legatos ex terrarum nationum. Senatores quoque audiebant imperatores Romanos qui triumphum volebant. Ante Bellonae templum erat non Columna, sed Columella. Columella Bellica vocabatur. Cum Romani contra exteram nationem bellum gerere vellent, hastam super Columellam iaciebant. Hodie ego velim conari. Ecce hasta. Gravis est, sed satis fortis sum. Bellona est mecum et me adiuvabit. Expecta, expecta, iterum conabor. Quid rides? Bellona, adiuva me, quaeso. Bellum geramus! Valete!